Kakek ini tiap hari nonton TV aja kerjaannya. Si nenek ngajak kakek keluar tuh. Padahal sudah dibuka jendela, tapi ditutup lagi. Dipakaikan topi, tapi tetap tidak berhasil guys. Lalu si nenek keluar sendiri aja tuh. Dan si kakek langsung merasa bersalah. Lalu diam-diam si kakek mengintipnya dari jendela sambil pegang foto masa mudanya bersama. Tiba-tiba langit gemuruh dan turun hujan guys.